Kacang-kacangan. Beli ikan aja Mbak Tini, biar ada proteinnya. Tin, lagi hamil muda kan? Jadi mendingan banyakin makan telur sama sayur bayam. Jadi bukan cuma dapat protein doang, tapi juga vitamin. Seperti itu. Ini jadi bingung mau beli yang mana. Udah, Mbak Tini beli aja semua. Itu kan yang berdiri di depan temennya Kanisa. Oh iya. Ah, siapa Nisa namanya? Bobby. Oh iya, Bobby. Ajak bareng aja ya. Iya. Kamu mau berangkat sekolah? Iya, Tante. Bareng kita aja. Tuh ada Kanisa. Makasih, Om, Tante. Tapi maaf, sekolah saya nggak searah sama Anissa. Oh, ya udah. Oke lah kalau begitu. Jalan dulu ya. Iya, Om, Tante. Hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau kemana lu? Mau tau aja lu, Dik. Iya. Tumben lu olahraga. Eh, Dik. Kagak usah komentar lu. Olo, udah kok malah jadi ribut, Ji, beh. Iya. Di, hati-hati. Ngasuhnya. Iya, ini juga ngasuhnya lagi dijagain, Pak Haji. Iya. Eh, Im, lu lari apa jalan tuh ya? Eh, Dik. Berisik lu. Mulut lu kayak speaker tukang tahu bulat. Wah. Tumbak, Marah. Iya. Assalamualaikum, Be. Halo, Mai. Mau kemana, Be? Gua lagi ngelumesin kaki nih. Oh, seperti itu. Iya, Mai. Gua jalan dulu ya. Iya, Be. Edi. Mari, Mak. Saya ngasuh dulu. Min. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Neng. Mimin udah dateng. Yuk jalan. Yuk, Mak, Yuli berangkat kerja dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awas hati-hati Min, jangan ngebut. Iya, Mak. Sayur! Naik perahu ke Teluk Bayur, ibu-ibu! Sayur! Sayur! Butut, dicariin sama tante saya. Hah? Mbak Ratna, ada apa tuh Mbak Sarah? Pasti nungguin Butut tuh sekarang Tante Na. Wah, kalau gitu saya duluan ya. Terima kasih Mbak Sarah. Sayur! Ibu-ibu tungguin saya, ibu-ibu! Ah, Neng Lara sama Neng Desi belum jalan. Belum, Mak. Lagi nunggu ojek. Oh, seperti itu. Emak mau kemana? Mau belanja sebentar ke depan. Mak jalan dulu ya. Ya, Mak. Hati-hati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Haji, biasa Pak Haji, kopinya satu. Iya, bentar ya. Oh ya, ngomong-ngomong Mas Ramdan tinggal di mana? Saya rumahnya nggak di sini Pak Sopyan, tapi sering lewat Rawa Bebek, makanya mampir di sini ngopi sambil nunggu orderan. Oh gitu. Iya. Iya. Lu nanya aja kan karena sensus. Bukan begitu Pak Haji, saya biar kenal. Kalau udah kenal kan jadi enak ngobrolnya. Iya, bener. Iya, gue setuju dah. Oh iya, kalau Pak Haji tinggal di mana? Di kebun. Pak Haji mah biasa deh. Loh, kok bukan Ramdan yang datang? Mungkin Ramdan telat ngambil orderan kamu kali. Ya udah kalau gitu kamu duluan aja. Kamu duluan aja, aku nggak ada kuliah hari ini. Mau ke rumah temen. Ayo. Tadinya kalau masih pengen ngobrol, aku tak ngelamun dulu. Enggak, jalan aja aku mau kampus. Ya udah, ayo. Hati-hati ya. Udah. Tadi saya ketemu Mbak Sarah sama Mas Pur. Iya, Bu Tut. Sarah kerjanya dianterin sama Mas Pur. Mbak Sarah cantik sih, jadi mudah dapat kerjanya. Mbak Tini bisa aja. Bu Tut, bawa sayur asem. Bentar ya, saya siapin. Oke. Mak. Mak. Kok Rosadah pergi ngaji? Saya udah, Pak Haji. Iya. Saya juga sudah ya, Pak Haji. Ya, makasih ya. Iya, makasih ya. Ya udah dah, ya lu pada berangkat. Mudah-mudahan rezeki lu banyak ya. Amin. Makasih, Pak Haji. Oh iya, Mas Ramdan. Bisa anterin saya ke kampus nggak? Tapi saya nggak punya aplikasinya. Waduh, Pak Sopyan. Maaf banget nih, bukan gimana-gimana. Tapi kalau nggak pakai aplikasi nggak bisa, Pak Sopyan. Kalau mau, saya anterin sampai ke depan aja ya. Oh ya, nggak apa-apa deh. Ya, depan juga nggak apa-apa. Sip. Ya. Ya, Pak Haji. Assalamualaikum. Salam. Mbak Tini mau beli apa toh? Tini bingung, Bu Tut. Jangan bingung, Mbak Tini. Mbak Tini itu perlu makanan biar kehamilannya tetap sehat. Iya sih, Bu Tut. Saya tahu kok apa yang diperlukan untuk orang hamil. Kacang-kacangan. Beli ikan aja Mbak Tini, biar ada proteinnya. Tin, lagi hamil muda kan? Jadi mendingan banyakin makan telur sama sayur bayam. Jadi bukan cuma dapat protein doang, tapi juga vitamin. Seperti itu. Ini jadi bingung mau beli yang mana. Udah, Mbak Tini beli aja semuanya. Saya punya semuanya kok. Beli, Bang. Iya, si Tisna kagak bisa nganterin, dia mesti kerja di proyek. Iya, Mbak Yuli tadi juga ngomong kayak gitu ke Mimin. Udah dah, gua mau pangkalan ya. Mimin juga mau ngopi. Tuh, HP nyala, Bang. Oh iya bener. Assalamualaikum, Mi. Waalaikumsalam. Ada apaan, Mi? Kaki lu bagaimana, Jak? Udah, Mi. Udah sembuh. Udah bisa jalan lancar. Umi sehat? Alhamdulillah, Umi sehat. Katanya mau ke sini. Belum, Mi. Tapi lu ngajak Ratna kan ke sini? Iya, Mi. Ntar Ojak tanyain. Emang lu belum kasih tahu? Udah. Cuman sekarang belum ditanyain lagi. Ya udah, Umi tunggu ya. Iya, Mi. Ngapain berdua? Di. Ya, Be. Lu denger suara kagak? Enggak, Be. Lu ngapain berdua? Nah lu. Duh. Di mananya? Di gua. Lagi ngaso, Ji. Emang bisa di mana berdua lu? Gua habis jogging, Rat. Kenapa lu kagak ngajak gua, Im? Gua males ngajak lu. Emang kenapa? Lu kali lu jogging ngomel mulu. Gedes. Lo udah jemput Sarah, Pur? Udah. Umi nelfon gue, Pur. Kenapa? Gua disuruh ke Depok. Ya udah, Jak, lu ke Depok aja, kan gampang. Masih gampang.